Soyez les bienvenus sur Judaïk FM après ce petit solo d'Herbouka comme ça que j'ai voulu introniser pour introduire justement notre nouvelle émission séquence musicale spéciale 100% Israël avec votre serviteur Avner Azoulay au micro pour vous accompagner comme jeudi dernier en remplacement de l'émission des rêves de Rama Ganancia qui reviendra très prochainement à l'antenne. Mais pour l'heure, vous êtes en ma compagnie ce soir. Tenez-vous bien, écoutez. Vous êtes en ma compagnie ce soir jusqu'à 22h, presque 45. Imaginez-vous, on a presque 1h30 à passer ensemble. On a même plus qu'une heure et demie. On a 1h40, 45 minutes. Imaginez-vous que du bonheur, je l'espère pour vous toutes et pour vous tous. On va continuer sur la lancée de notre émission de jeudi dernier à la découverte donc de cette musique israélienne dite mizrahite, orientale et yam tichonite méditerranéenne. On avait bien introduit, je pense, la semaine dernière les fondements de cette musique en Israël, la place de la musique orientale en Israël. Et malheureusement on n'avait pas pu tout mettre. Et ben ce soir on va tout mettre. Ce soir on va mettre l'ambiance et le rythme. On s'était arrêté en cette fin des années 80 comme ça où malheureusement le roi considéré de la musique orientale en Israël, Zohar Argov, va perdre la vie en 1987. Et derrière il y a toujours ces acolytes, Chaim Moshe, Ishaï Levi, Shimi Tabori, donc ces grands qui étaient aux côtés de Zohar Argov, qui eux vont continuer leur vie et leur carrière. Et fin des années 80, début des années 90, on va voir poindre également une nouvelle génération d'artistes qui vont suivre et qui vont éclore comme ça dans la société israélienne. Alors on l'a dit la semaine dernière, l'éclosion de Zohar Argov, notamment sa victoire à ce festival de 1982 avec Aperach Begani, a propulsé tous les autres artistes de la scène orientale en Israël au cœur de la société israélienne. Et donc à partir de Zohar Argov, il y a une reconnaissance que la musique orientale est une des nombreuses facettes de la musique israélienne. Et donc fin des années 80, début des années 90, après donc Shimi Tabori, Zohar Argov, Chaim Moshe, Ishaï Levi, on va voir poindre des artistes comme ça, des artistes, et le premier d'entre eux, c'est un certain Eli Louzoun qui habite Ramat Poleg toujours aujourd'hui à Natania, et qui fin 80, début des années 90, et il nous interprète Ezo Medina, souvenez-vous, du pur bonheur, avec votre serviteur Avner sur Judaïk FM. אנשים בוכים, מחירים עולים, לשלם מיסים וגם קופת חולים. אין כבר עבודה, הקופה ריקה, אין ממה לחיות, סגרו את הלשכה. בכנסת הם יושבים, עלינו הם עובדים, לקחו החסכונות, הלכו הפיצויים, לנו כבר נמאס, דפקו לנו עוד כנס, גם עלי חלב, הוסיפו את המס. איזו מדינה, איזו מדינה
ממשלה דורשת, כסף מבקשת, איזו מדינה, איזו מדינה. יש לנו שרים, רק כיסא רוצים, לא עושים דבר ורק מבטיחים. איפה השוויון? איפה החזון? איפה המוסר? איזה ביזיון. מה אשאיר לכם ומה אספר? יש דברים רבים עליהם נוותר, למרות הבלגן והחסרונות, את מדינתנו לדורי דורות. איזו מדינה, איזו מדינה, איזו מדינה מיוחדת במינה. ממשלה לוחצת, מדינה נלחצת. איזו מדינה, איזו מדינה, איזו מדינה מיוחדת במינה. מדינה נלחצת, איזו מדינה, איזו מדינה, איזו מדינה, איזו מדינה. Ah là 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 là, quel bonheur, Eizo Medina, Elie Louzoun sur Judaïk FM. C'était, je vous le dis, fin 80, début des années 90, mais... Et pardonnez-moi, j'ai sauté un artiste avant Elie Louzoun qui était présent même depuis le début des années 80 aux côtés de Zohar Argov et de toute cette génération des pionniers. Et si je vous fais entendre comme ça ce violon, vous l'aurez reconnu, Samir Choukri, Rona, dans les années 80. Erreur réparée, votre serviteur Avner qui vous fait danser ce soir sur Judaïk FM. שלי רונה, רונה אותך אוהב, אבא אלייך ישובה, עם געגועים בלב. רונה שלי רונה, רונה אותך אוהב, אבא אלייך ישובה, עם געגועים בלב. הולך מכאן, רונה, חוזר לשם, רונה, משם לכאן, רונה, הולך מכאן לשם, רונה, משם לכאן, רונה, רונה שלי את רונה. שעון מראה 3, מתי כבר 8, רוצה אותך לראות, רוצה קולך לשמוע. שעון מראה 3, מתי כבר 8, רוצה אותך לראות, רוצה קולך לשמוע. קולך אליי קורא, אי שם אני טועה. קולך אליי קורא, אי שם אני טועה. הולך מכאן, רונה, חוזר לשם, רונה, משם לכאן, רונה, הולך מכאן, רונה, חוזר לשם, משם לכאן, רונה, רונה שלי את רונה.
שלוש, מתי כבר שמונה, רוצה אותך לראות, רוצה קולך לשמוע. שעון מראה שלוש, מתי כבר שמונה, רוצה אותך לראות, רוצה קולך לשמוע. קולך אליי קורא, אי שם אני טועה, הולך אליי קורא, אי שם אני טועה. הולך מכאן, חוזר לשם, משם לכאן. הולך מכאן, חוזר לשם, משם לכאן. רונה שלי את רונה, רונה שלי רונה, רונה אותך אוהב. אבא אלייך ישובה, עם געגועים בלב. רונה שלי רונה, רונה אותך אוהב. אבא אלייך ישובה, עם געגועים בלב. הולך מכאן, חוזר לשם, משם לכאן. הולך מכאן, חוזר לשם, משם לכאן. רונה שלי את רונה. Aïe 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 aïe, quelle sonorité. Samir Choukri, son violon inégalable. Rona, ça aussi c'était un titre fort dans les années 80 et également au-delà, bien après, dans les années 90, même 2000 jusqu'à aujourd'hui, hein, dans les fêtes, dans les bar mitzvot, dans les mariages. Rona trône en quasiment première place, hein, des séries orientales, et Samir Choukri, donc violon légendaire de la musique orientale version israélienne. Et donc on va avancer, on est donc on est rentré dans la décennie des années 90 comme ça avec Samir Choukri et Eli Louzoun. Savoir que c'était pas évident de venir après Zohar Argov, après Chaim Moshe, après Shimi Tavori, après Ishaï Levi, qui, à part Zohar Argov qui nous a quittés, mais qui, pour les trois autres, on continuait à chanter. En parallèle, il fallait tenir la dragée haute, comme on dit, à ces grands, à ces monuments. Et malgré ça, on voit des artistes quand même faire des tubes qui vont rester, je vous dis cultes. Alors après Ezo Medina de Eli Louzoun, après Rona de Samir Choukri, nous avons, et oui, vous reconnaissez ces quelques notes. Kacheli d'un certain Avi Peretz. Avi Peretz, souvenez-vous, années 90, Kacheli, ça donnait ça en Israël, ça donnait ça en France également, dans toutes vos fêtes, souvenez-vous. Instant nostalgie, instant ambiance, avec votre serviteur Avner sur Judaïk FM. מילתך תקווה נותנת ולנפשי שלווה
קשה לי, את רחוקה ממני, קשה לי, והמיטה כל כך קרה, קשה לי, אוהב אותך עודני, בדד נותרתי בחושך הולך, חוזר בלי מטרה. קשה לי, את רחוקה ממני, קשה לי, והמיטה כל כך קרה, קשה לי, אוהב אותך עודני, מדד נותרתי בחושך הולך, חוזר בלי מטרה. Et voilà, c'était Avi Peretz avec Kacheli. Souvenez-vous, c'est ce rythme, cette ambiance qui ont jalonné nos fêtes. Hein. Je le dis encore, je le répète. En France, dans les années 90, c'était Rona de Samir Choukri, Kacheli d'Avi Peretz, Eli Louzoun aussi, et Ezo Medina. C'était ces chansons-là qui venaient d'Israël, qui nous venaient tout droit d'Israël et qui, en Israël également, étaient des tubes. Et alors maintenant, on va quand même rendre hommage, parce que dans cette période-là, même un peu avant, même à la fin des années 80 déjà, a brillé en Israël une étoile, une voix incomparable, une voix venue, et pour nos amis marocains, ça va leur faire plaisir, une voix venue tout droit du Maroc. Si je vous dis Zahava Ben, et bien sûr que vous la connaissez. Et vous la connaissez du film Tipat Mazal, dans ces années 80-90 où il y a une forte immigration des juifs marocains en Israël. Et il y a eu une identification à ce film Tipat Mazal, un brin de chance, avec notamment l'acteur Zeev Revar et Zahava Ben, qui interprète Elokim ten lirak Tipat Mazal. Eh oui, ça nous rappelle des souvenirs. Et Zahava Ben aussi, donc dans ces années 90, elle devient une star en Israël, une voix féminine teintée du Maroc, tout simplement. C'est dans les gènes, les Marocains, comme nos amis yéménites, ils ont le chant comme ça, le chant dans les gènes. Et Zahava Ben qui parcourt Israël du nord au sud, donc dans ces années 90, avec sa sœur également Eti Levi, des sœurs comme ça qui embrasent les haflot, les soirées ambiance en Israël. Écoutez bien, ça part comme ça. Ya Habibi Zahava Ben, votre serviteur à venir, rien que pour vous sur Judaïk FM.
Votre séquence israélienne vous est proposée par votre animateur préféré, Avner Azoulay. Et oui, votre séquence israélienne par votre serviteur Avner Azoulay. Ce soir, séquence musicale, comme jeudi dernier, 100% Israël, 100% origine de la musique mizrachite orientale, israélo-orientale. À l'instant, c'était Zahava Ben. Vous avez reconnu sa voix magnifique, sa voix qui a fait danser et qui continue à faire danser encore aujourd'hui des foules entières en Israël et en France. Et Zahava Ben, ça a été aussi ça. Esh, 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 on vient de quitter le feu de Hanouka et le feu malheureusement de notre ami Johnny. Eh bien Esh, Esh, Zahava Ben, c'est elle qui va nous mettre le feu ce soir, avec votre serviteur Avner sur Judaïk FM.
Aïe aïe aïe, quelle ambiance mes amis, quelle ambiance. Zahava Ben, Esh sur Judaïk FM. Et oui, c'est dans les années 90, c'est une grande voix comme ça en Israël. Et il y a une autre voix féminine qui va elle aussi apparaître. Et une voix féminine aussi qui jusqu'à aujourd'hui, comme Zahava Ben, continue de faire danser Israël, de faire danser tout Israël et même en France. Elle est venue comme Zahava Ben de nombreuses fois en France également. Cette chanteuse, elle est numéro 1 aujourd'hui en Israël. Si je vous dis Sarit, juste Sarit, vous allez me dire tout de suite, bien sûr, Sarit Hadad, qui a commencé dans le milieu des années 90, 95, 96, comme ça, c'est son tout premier album. Et au début, c'était des reprises, au début, de grands standards de la musique orientale, notamment une certaine chanson qui s'appelle, si je vous dis, Inta Omri, initialement chantée par Kulthum, la grande diva égyptienne, Kulthum, qui a interprété Inta Omri. Et Zahava Ben l'a également reprise avant Sarit, mais Sarit, pour démarrer sa carrière, a repris de nombreux standards comme ça, notamment donc Inta Omri. Et on va tout de suite se plonger dans l'ambiance. C'était Sarit Hadad, c'était comme ça. Pourquoi tu ne chantes pas quelque chose en arabe? Voilà, elle vient de nous le dire. On lui demande à chaque fois dans ses concerts pourquoi elle chante pas en arabe, et ben elle le dit. Ce soir, je vous consacre cette chanson pour vous, auditeurs, auditrices de Judaïk FM, Inta Omri, Sarit Hadad, avec au micro votre serviteur Avner. Préparez le thé, j'arrive. רגעון העניק
اللي شفته قبل ما تشوفك عينيا عمري ضايع يحسب ويزاي عليا اللي شفته قبل ما تشوفك عينيا عمري ضايع يحسبوه ازاي عليا انت عمري قبل ما تشوفك عينيا عمري ضايع يحسبوه ازاي عليا انت عمري قبل ما تشوفك عينيا عمري ضايع يحسبوه ازاي عليا انت عمري انت عمري اللي ابتدى بنورك صباح واللي ابتدى بنورك صباح وانت انت حياتي Eh oui, j'espère que vous avez apprécié Sarit Radad, Inta Omri en live, version live en Israël. Et elle a démarré comme ça, Sarit, par des reprises donc de grands standards de la musique orientale. Ça, c'était Sarit Radad, c'était ses débuts, mais il faut bien comprendre une chose, c'est que Sarit Radad aussi, au-delà de ses débuts, Sarit, elle a eu une carrière extraordinaire, elle l'a toujours d'ailleurs. Hein. Elle est également très souvent parmi les jurys
parmi les trois de The Voice. Si vous suivez un peu comme ça The Voice en Israël, elle est aussi également dans ce grand jury de The Voice. Et Sarit Hadad, elle l'a pas arrêté, quoi. C'est-à-dire que Sarit Hadad, c'est tous les ans, elle nous sort un nouvel album. Et dernièrement, il y a une chanson qui, vous allez me dire ce que vous en pensez. Moi, je la kiffe. Et oui, moi, je la kiffe. C'est Inte Dayman Omri. Inte Dayman Omri. C'est issu d'un de ses tout derniers albums. Inte Dayman Omri, Sarit Hadad, du pur bonheur pour vous. Votre serviteur Avner. Et toujours sur Judaïk FM. אתה תמיד אתה, תמיד אתה, דומים שונים אנחנו לפעמים בינינו. אתה תמיד אתה, תמיד אתה, כמו מים במדבר, רק אתה לי שר מילים על המחר. אני כמעט כבר לא אני, באמצע לילה קר אתה חוזר ושר. אני כבר לא אני. انت دايما عمري، انت دايما عمري، انت دايما عمري. אני לא לבד. انت دايما عمري، انت دايما عمري، انت دايما عمري. אני לא לבד. בסוף כל הדרכים שלנו אתה תמיד אתה, תמיד אתה, הולכים חוזרים אנחנו כמו גשמים אלינו. אתה תמיד אתה, תמיד אתה, וגם אם מאוחר אתה עדיין שר כמו ילד מאושר. אני כמעט כבר לא אני, וכשהלב נשבר אתה חוזר ושר. אני כבר לא אני. انت دايما عمري، انت دايما عمري، انت دايما عمري. אני לא לבד. انت دايما عمري، انت دايما عمري، انت دايما عمري. שתיקותיך חיצים החודרים בפנימה, מילותיך פרחים המוקשנים חיי. انت دايما אותי בקולך מרגיע, שר אליי. انت دايما عمري، انت دايما عمري. אני לא לבד. انت دايما عمري، انت دايما عمري، انت دايما عمري. אני לא לבד. Ani lo levad, Inte Dayman Omri, Sarit Hadad. Pour une carrière extraordinaire. Voilà, elle vient d'ailleurs d'avoir une petite fille. Elle a accouché il n'y a pas longtemps d'ailleurs. Elle a même composé une chanson pour elle qui s'appelle Helek Mimeni. Et donc plein de bonheur à sa petite princesse et à Sarit également, qu'on embrasse. Je ne sais pas si on nous écoute. Je vois que sur internet ça bouge là. On nous écoute même en Israël ce soir. Alors un grand bonjour, Erev Tov, l'école à Maazinim Israël. Et on va continuer, nous, dans le rythme et dans l'ambiance. Alors, il y a eu Zahav Ben, il y a eu Sarit, on a donc mis en avant ces deux extraordinaires voix féminines israélo-orientales. Et il y avait aussi un certain Eyal Golan qui lui aussi a commencé 95-96 comme ça avec Sarit, 97 même. Il a commencé quasiment au même moment que Sarit. Et Eyal Golan, tenez-vous bien, Eyal Golan, on l'a longtemps surnommé, et encore aujourd'hui, comme le Yoresh, comme l'héritier, comme le nouveau Meler, le nouveau roi, le nouveau Zohar, celui qui jusqu'à aujourd'hui, il faut bien le dire,
enchaîne tube sur tube, disque d'or sur disque d'or, et remplit des Nokia et des Khalatarbout en pagaille. Et donc, puisque Eyal a commencé avec Sarit, ils se sont retrouvés dernièrement, très récemment, et ils ont fait un concert tous les deux. Et donc on va commencer par découvrir Eyal avec Sarit sur un titre qui s'appelle Menagenet et Hayai. Eyal dit à Sarit, tu rends ma vie mélodieuse. Et combien de vous, chères mesdames, ne rêveraient pas que votre mari vous dise ça? Eh bien, Eyal le dit pour vous avec Sarit sur Judaïk FM. יודע שאותך אני שומע, אור גדול דולק בנשמה, ברגעים של עצבת, את מולי תמיד ניצבת, מרגיעה אותי במנגינה, ימים וגם לילות סובבתי, לא מצאתי את עצמי, חבריי עזבו נותרתי לבדי, פתאום הופעת לי זוהרת, נראית לי את דרכי, את היחידה שמבינה אותי. כי את זורמת בעורקיי ומנגנת את חיי, כמו שיכור אני לוגם אותך אליי. אני איתך הכל יכול, את לא נותנת לי ליפול, ורק איתך עוד אנצח את הכל. יאללה יאללה בשמחת בי גועשת, בדמעה מרגשת, ופורטת בי על מיתריי. בלעדייך לא אגיע, בקולי אותך אשמיע, כמו תפילה זעקה לאלוקיי. בים של פיתויים התנהגתי, ונסחפתי ברוחות, ספינתי כמעט טבעה במצולות. חוף מבטחים אצלך מצאתי, את שמרת עליי שבויה, בלעדייך לא היה לי שום סיכוי. כי את זורמת בעורקיי ומנגנת את חיי, כמו שיכורה אני לוגמת אותך אליי. אני איתך יכולה הכל, את לא נותנת לי ליפול, ורק איתך עוד אנצח את הכל. ידיים, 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 ידיים. הלאה. כי את זורמת בעורקיי ומנגנת את חיי, כמו שיכור אני לוגם אותך אליי. אני איתך יכולה הכל, את לא נותנת לי ליפול, רק איתך עוד אנצח את הכל. כי את זורמת בעורקיי מנגנת את חיי, כמו שיכור לוגם אותך אליי. אני איתך יכולה הכל, את לא נותנת לי ליפול, ורק איתך עוד אנצח את הכל. Rakita, Rotanatsak et Akol, rien qu'avec toi, je gagnerai toutes les batailles. Imaginez-vous, déclaration d'amour entre Eyal Golan et Sarit Hadad. Plus sérieusement, ils s'adorent, ils sont pas ensemble. Pas de scoop ici, ils ne sont pas ensemble, mais ils s'adorent. Et dernièrement, donc, ils montent sur scène régulièrement ensemble. Et donc, ils ont démarré ensemble, Sarit et Eyal. Et Eyal, donc, comme je vous l'ai dit précédemment, il est considéré comme peut-être l'héritier d'un certain Zohar Argov, le nouveau Melech, le nouveau roi. Et à juste titre, parce que Eyal, au début de sa carrière, lui, il voulait être footballeur au départ. Il voulait pas être chanteur. Il aimait bien sûr le chant et la musique, mais il voulait faire du foot. Et comment ça a démarré ? Il était dans une boîte de nuit, comme ça, à Rehovot.
et avec des amis, et il entend une chanson de Zohar Argov, et on lui demande à son tour de la chanter. Et cette chanson, c'était Kmoshikor versus Zohar Argov. Il monte sur scène, il la chante pour la première fois, il chante en public, et ça va le révéler. Et il va dire, c'est en chantant Zohar que m'est venu le goût de chanter. Eyal Golan qui reprend Zohar Argov, c'est pour vous, et rien que pour vous, votre serviteur Avner sur Judaïk FM. איך רציתי אותה איתי, לספר לה ברגע אמיתי, רק ניסיתי לומר לה מקרוב שהיא טיפה מרה בתוך דמי, רק ניסיתי לומר לה מקרוב שאני כל חיי נושא אותה איתי, כמו שיכור מתנדנד וגופי בכאב לא עומד, כל דקה ארוכה בלעדיה מכבי, ראשי עליי נופל כבד, כמו שיכור מתנדנד בגופי הכאב לא עומד, כל דקה ארוכה בלעדיה מכבי, ראשי עליי נופל כבד. איך רציתי אותה איתי, לספר לה ברגע אמיתי, שעשיתי הכל שיהיה לנו טוב, בשבילה עזבתי חברים, שעשיתי הכל רק אותה לאהוב, הקדשתי לה המון שירים, כמו שיכור אני מתנדנד, לגופי בכאב לא עומד, כל דקה ארוכה בלעדיה מכבי, ראשי עליי נופל כבד, כמו שיכור מתנדנד, גופי הכאב לא עומד, כל דקה ארוכה בלעדיה בתרים, וראשי עליי נופל לה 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 לה. מושיקה מתנדנד, גופי הכאב לא עומד, כל דקה ארוכה בלעדיה מכבי, ראשי עליי נופל כבד, מושיקה אני מתנדנד, גופי הכאב לא עומד, כל דקה ארוכה בלעדיה מכבי, ראשי עליי נופל כבד, ראשי עליי נופל כבד, ראשי עליי נופל כבד. Aïe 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 aïe, quelle ambiance!
Eyal Golan qui nous interprète donc un titre de Zohar Argov, Komoshikor. Il a c'est vrai, certaines similitudes avec Zohar Argov. Et Eyal Golan, tout simplement, aujourd'hui, c'est le numéro 1 pour les chanteurs masculins de la musique israélo-orientale. Sarit Hadad en est la numéro 1 pour les chanteuses, pour les voix féminines de cette musique israélo-orientale. On peut dire c'est le roi et la reine aujourd'hui, Eyal et Sarit. Et dans leur sillage, on a parlé de The Voice avec Sarit, mais Eyal Golan a lancé sa propre émission de télé-réalité, Eyal Golan Korelach, Eyal Golan vous appelle, et c'est comme ça, dans ces émissions-là, dans ces télécrochets-là, dans ces télé-réalités-là, que vont apparaître des nouvelles voix également, des jeunes voix, très récentes, qui vont reprendre même des tubes comme ça, des années 80, on se demande, mais qu'est-ce qui leur prend? Et ben, même ces jeunes voix-là, même ces jeunes talents-là, disent à l'antenne, disent à la télévision, eh bien, nous aussi, on aime revenir aux sources, notamment un certain Liron Ramati. Liron Ramati, lui, c'est un Yéménite. Un Yéménite qui dit, moi, je ne l'ai pas connu, mais chez moi, à la maison, eh bien, papa me mettait Liot Adam de Zohar Argov. Et ce Liron Ramati arrivait donc dans une émission de télé-réalité. Il va chanter Liot Adam de Zohar Argov. Écoutez Liron Ramati qui chante Zohar pour vous dire, pour vous montrer combien la jeune génération aussi, eh bien, sait chanter ses anciens, ses aînés. Liot Adam, Liron Ramati, un jeune talent sur Judaïk FM. לא הייתי בר מזל לבקש גורל, הייתי מבקש להיות אדם בלי דוחות ובלי מע"מ, בלי חובות מבני אדם ובלי עשן והמולה, בלי צווים ומילואים, בלי קנסות ותמרורים, רק עם חווה יפה להנעים. באתי לעולם, לא שאלו אותי מה אבקש ומה חפץ ליבי. באתי לעולם וכבר הכל קיים, וכמו כולם אני רק בן אדם, עייף מאוכזב, רק חולם להיות אדם. יאללה! לו הייתי כאדם שם בגן פוסע, ובים פרחי שמיים היה ביתי, לא הייתי מבקש לא אוצר ולא מוקש, רק ידע שלווה ואהבה, ומפרי הגן אסבע עץ הדעת לא רגע ולא עולמים צער לא ידע. באתי לכוכב נולד, לא שאלו אותי מה אבקש ומה חפץ ליבי. באתי לעולם כבר הכל קיים, וכמו כולם אני רק בן אדם עייף, אני רק חולם להיות אדם. Eh ben dis donc, ça promet Liot Adam, Liron Ramati, donc ce jeune issu de Kochav Noland, cette émission connue en Israël, les stars naissantes, les stars montantes de la musique israélienne. Et il y a très récemment, dans The Voice, le fils d'un grand qu'on n'a pas passé, pour tout vous dire, parce qu'il y a tellement à passer, vous imaginez bien, mais c'était un grand, il s'appelait Avner Gadassi. Voilà. C'est pas parce que je m'appelle Avner, mais il s'appelait Avner Gadassi. Il faisait partie de la génération de Zohar, de Shimi, de Chaim, de Ishai, de cette génération-là, des fondateurs, des
pionnier de la musique israélo-orientale, Avner Gadassi, eh bien son fils Ben Gadassi, il a été à The Voice très récemment. Je crois ouais, c'est la dernière saison de The Voice. Ben Gadassi, le fils d'Avner Gadassi, et lui aussi, il a voulu, comme son père, rentrer comme ça par la grande porte dans la musique israélienne. Mais il faut savoir qu'à l'époque de son père, Avner Gadassi, que nous allons écouter tout de suite et maintenant, eh bien, on rentrait par la petite porte à l'époque, dans les tout premiers temps, années 80 comme ça, la grande époque. Eh bien, c'était par la petite porte que Avner Gadassi est rentré, par la petite porte du festival de la musique Shir Lamnatzer Shir Mizmor, comme Zohar, comme tous à l'époque. Avner Gadassi, donc un ancien qu'on a omis de passer, qu'on se rattrape maintenant avec son tube Khalfou Yamai, les jours passent. Et oui, mes chers amis, profitez de ce que vous aimez et dansez. Votre serviteur Avner pour vous sur Judaïk FM. חלפו ימיי ולילותיי מרוב שירים גרוני ניחר את כל שיריי ומילותיי אני תמיד ממשיך ושר שיר עצוב, שיר כואב מתנגן ומסתלסל חלפו ימיי ולילותיי בוערת אש בעצמותיי אני עוד שר ומנגן מהנשמה חלפו ימיי ולילותיי בוערת אש בעצמותיי אני עוד שר ומנגן מהנשמה את כל ימיי ולילותיי הקדשתי לך באהבה חלפו ימיי ולילותיי בלב הולם קורא בשמה שיר כמו זה שיר אוהב שיוצא מתוך הלב חלפו ימיי ולילותיי בוערת אש בעצמותיי אני עוד שר ומנגן מהנשמה חלפו ימיי ולילותיי בוערת אש בעצמותיי אני עוד שר ומנגן מהנשמה חלפו ימיי ולילותיי בוערת אש בעצמותיי אני עוד שר ומנגן מהנשמה חלפו ימיי ולילותיי בוערת אש בעצמותיי אני עוד שר ומנגן מהנשמה חלפו ימיי ולילותיי בוערת אש בעצמותיי אני עוד שר ומנגן מהנשמה חלפו ימיי ולילותיי בוערת אש בעצמותיי אני עוד שר ומנגן מהנשמה חלפו ימיי ולילותיי בוערת אש בעצמותיי אני עוד שר ומנגן מהנשמה חלפו ימיי ולילותיי בוערת אש בעצמותיי אני עוד שר ומנגן מהנשמה Avner Gadassi, Avner Azoulay אני עוד שר ומנגן je chante et je joue encore מהנשמה de mon âme imaginez-vous ces paroles, ces chansons à texte des années 80 Avner Gadassi qui a donc lancé son fils récemment dans The Voice Ben Gadassi. Voilà, on fait un peu comme ça
un parallèle, hein, années 80 et les années que nous vivons actuellement, où, comme je vous l'ai dit, de nombreux fils d'artistes, notamment Gili Argov, Gili Argov, le fils de Zohar Argov, qui est également a tenté The Voice aussi, comme Ben Gadassi, le fils de donc Avner Gadassi. Ben El Tavori, le fils de Shimi Tavori, également chante aujourd'hui. Pour vous dire, c'est comme on dit, les fruits ne tombent pas loin des arbres. Et alors maintenant, on va découvrir un autre artiste. Alors si je vous chante Balbeli Oto Alta Silo Cheshbon, et oui, Kovi Peretz. Kovi Peretz, cette nouvelle génération des années 2000, cette fois-ci on est bien ancré dans les années 2000, 2010 même. Kovi Peretz, Moshe Peretz, Doudou Aharon, cette nouvelle vague là qui fait danser actuellement tous les étés en Israël. Vous les écoutez n'importe où en Israël. Et Kovi Peretz, lui, donc c'était Balbeli Oto, c'est de nombreux autres titres bien sûr, mais il a choisi particulièrement de faire un duo avec une chanteuse que l'on connaît bien en France, une certaine Ishtar. Rak ratziti shetedi, juste je voulais que tu saches, il le dit à Ishtar, un duo magnifique, Kovi Peretz Ishtar, Yahad, ensemble, avec votre serviteur Avner sur Judaïk FM. City, Chetedi et Kovi Peretz et Ishtar en live. C'était un duo qui fait toujours danser en Israël aujourd'hui. Hein. Les tubes en Israël ne meurent jamais. Sachez-le. Vous pouvez être dans un chirout en plein Tel Aviv, écouter Zohar Argov à côté de Sarit Haddad comme ça.
C'est quelque chose d'extraordinaire, c'est quelque chose de très israélien et on va continuer dans un autre duo qui a émergé aussi. Alors, Lior Narkis, vous connaissez, Ve'at haneshama hametuka sheli. Avec Shlomi Shabbat, c'était également comme ça, fin 90, début des années 2000, un tube monumental en Israël entre le grand compositeur qui est Shlomi Shabbat, qui a également jury à The Voice, et Lior Narkis, donc, qui a émergé donc fin des années 90 et qui, année 2000, a explosé. Et un autre artiste, donc dans un duo que je vous propose maintenant, un certain Doudou Aaron. Alors Doudou Aaron, la petite histoire, elle est très sympa. C'est qu'à sa bar mitzvah, la bar mitzvah donc de Doudou Aaron, son père lui a fait la surprise de lui amener son chanteur préféré. Son chanteur préféré, Eyal Golan. Il a amené Eyal Golan à la bar mitzvah du tout petit Doudou Aaron. Et Doudou Aaron voit son idole devant lui chanter. Eyal lui tend le micro. Doudou chante et il a à peine 13 ans. Et Eyal lui dit, écoute, quand tu seras plus grand, appelle-moi. Et on fera quelqu'un de toi. Parce que Eyal, dès 13 ans, a décelé chez Doudou Aaron une voix extraordinaire. Une vidéo qui existe sur YouTube, la bar mitzvah de Doudou Aaron, vous allez voir, c'est un moment extraordinaire où Doudou Aaron chante une chanson d'Eyal Golan. Et donc, depuis sa bar mitzvah, si on peut dire, Eyal Golan prend sous son aile Doudou Aaron. Et aujourd'hui, il est dans la trentaine, aujourd'hui, Doudou Aaron. Et il est un artiste confirmé. On l'appelle même... l'héritier de Eyal Golan, tellement il se ressemble dans le timbre de voix avec Eyal. Eh bien, Lior Narkis et Doudou Aaron, duo pas si improbable que ça, parce que vous allez entendre Hagiga Israël, le titre est évocateur, la fête en Israël, proposée par Lior Narkis et Doudou Aaron en duo. C'est que pour vous sur Judaïk FM, mes chers auditeurs, votre serviteur Avner est là, rien que pour vous. והבנות, מה עם הבנות? חפש בישראל הן הכי יפות. והבנים, מה עם הבנים? כולם צבע שוקו על איזה שזופים. כמה מסיבות, קופצים ברחבות. מת על השמש אבל חם לי ברמות. ליאור, דודו, תעשו שכולם יזוזו. ליאור, דודו, תעשו שכולם יזוזו. חגיגה בישראל, תגיד תודה לאל שיש לנו בית. השמיים נקיים ושמש לפנים, תרימו לחיים. אז באנו לעשות לכם טירוף, כולם תרימו את הידיים לשמיים. תמיד אתה יכול לברוח מהכל, דודו, עפו לשמיים. קשה אבל זה לא אישי ובשישי, אך יום שישי חצי הלכו לים חצי בבוקר משפחתי עם שחם תימני וערק יווני אוכל מרוקאי עם קינוח רומני. דודו, תעשו שכולם יזוזו. ליאור, דודו, תעשו שכולם יזוזו. חגיגה בישראל, תגיד תודה לאל שיש לנו בית. השמיים נקיים ושמש לפנים, תרימו לחיים. אז באנו לעשות
Et voilà, j'espère que vous appréciez cette heure et demie, cette heure 40 qu'on passe ensemble. On voyage en Israël. Imaginez-vous un falafel à la main, un shawarma, on est comme ça sur la taillelette le soir et on est devant la mer. Imaginez-vous ces ambiances comme ça. Donc c'était à l'instant Lior Narkis et Doudou Aaron. Lior Narkis également donc une grande star de la musique orientale en Israël. Doudou Aaron aussi qui va faire qui va faire plusieurs duos. Doudou Aaron. Après Lior Narkis, je vous propose un duo Doudou Aaron avec Sharif. Alors Sharif, c'est une belle histoire aussi. Hein. Sharif, c'était à la base un enfant druze. À Yeled Adrouzi, on l'appelait petit en Israël. Il a notamment chanté Besboussa. Besboussa dai, Hanirak ben Adam, yala Besboussa Sokar. Souvenez-vous de cette chanson. C'était lui, Sharif, tout petit, tout jeune, qui a chanté ce tube, qui est devenu un tube en Israël. Aujourd'hui, il a grandi, il a même lancé sa marque de vêtements. Il est chanteur, il est professionnel, il tourne partout. C'est un des grands noms comme ça de la musique israélienne, Sharif. Et Doudou Aaron donc a voulu également faire un duo avec lui après celui avec Lior Narkis. Et Doudou Aaron et Sharif, une fois de plus, reviennent à Zohar. Qu'ils reviennent à Zohar. À Kol Koré Tel Aviv. Tout peut se passer à Tel Aviv, c'est le titre de leur duo. Mais non, c'est pas Basboussa, c'est à Kol Koré Tel Aviv. Oui, monsieur Sharif, oui, monsieur Doudou Aaron. Et vous allez bien entendre, ils vont parler de Zohar, Argov, de Elinor et de Badad. Écoutez. נמאס לי כבר משעמם, קריוקי אצל השכן, שמעתי מסיבת רחוב, פלורנטין זה בא לי טוב. יאללה בוא נתקפל כבר מכאן, רק שעה נסיעה הוא כבר שם, ומה יביא איתו הלילה, אנחנו בעניין. אז בוא ניסע לתל אביב, עזוב כל מה שמסביב, אולי נמצא שם אהבה, וגם אם לא, זה לא נורא. חיים עוד רגע מאושר, באוטו לנו זוהר שר, על אלינור וגם בדד, אבל אנחנו לא לבד. והלילה התחיל רק עכשיו, ומכאן לא אצא מאוכסף, אני רואה אותך צוחקת מתוך הבלגן. את יודעת נעים לי מאוד, את מוכרת אולי מאשדוד, תכירי זה חבר שלי דודו, אצלו הכל ברור, הכל קורה בתל אביב, עזוב כל מה שמסביב, אולי נמצא שם אהבה, וגם אם לא, זה לא נורא. חיים עוד רגע מאושר, ברקע לנו זו עכשיו, על אלינור וגם בדד, אבל אנחנו לא לבד. הכל קורה בתל אביב, עזוב כל מה שמסביב. אולי נמצא שם אהבה, חביב אלבי זה לא נורא. חיים עוד רגע מאושר, באוטו לנו זוהר שר, על אלינור וגם בדד, אבל אנחנו לא לבד. על אלינור וגם בדד. אבל ידודו אנחנו לא לבד. Aval et Doudou, nous לא לבד, nous ne sommes pas seuls, Doudou. Doudou Aaron et Sharif pour vous sur Judaïk FM. Et alors, on va continuer dans les duos parce que
Les duos, ça nous permet de découvrir deux artistes en même temps. Alors, je vous ai parlé de cette nouvelle génération, année 2000, qui émerge. Donc, Doudou Haron, Sharif, Lior Narkis, Shlomi Shabbat, c'était un ancien déjà, mais il chante toujours, bien sûr, et très bien d'ailleurs. Et un autre duo que je vous propose, sympathique, Moshe Peretz et Omer Adam. Et ça fait ça. אני רוצה לרקוד. Ani Rotsa Lirkod, Irak Rotsa Lirkod, elle ne veut que danser. Et c'est ce que je vous souhaite, de toujours danser avec Moshe Peretz, Omer Adam et votre serviteur Avner sur Judaïk FM. פרועת החיים קצת אחרת אסף חתונה, שמלה לבנה, חבל לה על הכסף עם כל הכבוד ויש לה כבוד היא רק רוצה לרקוד אין מה לעשות איתה, היא רק רוצה לרקוד איפה לא תיקח אותה, היא רק רוצה לרקוד דמי החוף של מיקונוס עד החוף של מוש עליה לבד, תחשוב על מחר, היא רק רוצה לרקוד תיקח הלוואה, תקנה לה דירה זה לא מעניין, היא אומרת שגרה זה פסה, אז אל תנסה להיות כמו כולם היא אחרת יש פעם אחת, חיים פעם אחת זה לא חוזר עיוני תן לה כבוד, היא פיצחה את הכל היא רק רוצה לרקוד אין מה לעשות איתה, היא רק רוצה לרקוד איפה לא תיקח אותה, היא רק רוצה לרקוד מהחוף של מיקונוס עד החוף של מוש עליה לבן, תחשוב על מחר היא רק רוצה לרקוד עוצם את העיניים, רוקדת יחפה עושה אותה סקסית, עושה אותה יפה עוצם את העיניים, רוקדת יחפה רק לרקוד, רק לרקוד, רק לרקוד Irak Rotsa Lirkod, elle ne veut que danser, c'est ce qu'on se souhaite, c'est de toujours danser, de toujours être dans la joie et dans la bonne humeur. Et Moshe Peretz, c'est donc avec en duo Omer Adam. Et Moshe Peretz qui a sorti très récemment un titre qui, alors là, fait le tour d'Israël, petit comme grand. Si je vous fais écouter Caramella, Moshe Peretz, il va être le 31 décembre à Paris, il me semble. Et oui, donc dans quelques jours, il sera à Paris, Moshe Peretz, le 31 décembre. Et vous entendrez cette chanson-là, Caramella, qui fait un tabac en Israël, un carnage, comme on dit dans le milieu de la scène, dans le milieu du show. Écoutez bien ce rythme. Alors ça commence tout doucement au début. Regardez, vous pouvez l'entendre, ça commence doucement, mais là ça va partir. Hein. Attention, ça va partir ambiance avec votre serviteur Avner DJ, pour vous sur Judaïk FM. אני נזכר בשיר ישן מתחיל לזוז לי האגן אז בואי לכאן סיבוב קטן אולי נרקוד כמו ביוונה ולא כמו ביוון אז בואי לכאן סיבוב קטן אולי נרקוד כמו ביוון
כמו משוגע אני לא יכול להירגע אז בואי לכאן סיפור קטן אולי נרקוד כמו ביוון נעבר כמו ביוון ואיך החום פתאום עולה הלב מתחיל להתמלא מה הסיבוב הזה עושה לה היא מתוקה כמו סוכריה כמו קרמלה ואיך החום פתאום עולה הלב מתחיל להתמלא מה הסיבוב הזה עושה לה היא מתוקה כמו סוכריה כמו קרמלה ואיך החום פתאום עולה הלב מתחיל להתמלא מה הסיבוב הזה עושה לה מה זה עושה לה כמו סוכריה כמו קרמלה Oh là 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 là. Dites-moi, quelle simcha de Moshe Peretz, quelle joie il nous amène ce Moshe Peretz. Et si on faisait une ma'apecha shel simcha, une révolution de joie sur Judaïk FM, ce soir pour vous en direct en live, Lior Narkis Omer Adam, ma'apecha shel simcha. זה יותר טוב ממני, היי, נשים את הצרות מאחוריי אני לא הולך עד שכולכם מג'נונים היי, שמעתי שהתחלתם בלעדיי אף אחד לא עושה את זה יותר טוב ממני היי, הראש כבר מסתובב כולם בהיי לא נעצור עד שכולכם מג'נונים להיט, תרימו לי להיט תרימו לב עולה הקצב כאן עולה מהפכה של שמחה כי כולנו משפחה ונרקוד בטירוף כי הגיע הזמן לעוף מעכשיו רק שמחה משקיעה ועד צריכה השתגענו מודים אם שותים כן רוקדים אלוהים, אלוהים, רק תשמור על הרוקדים, תחבק אוהבים, שתמיד נהיה שמחים. אלוהים, אלוהים, רק תשמור על הרוקדים, תחבק אוהבים, שתמיד נהיה שמחים. חייל, תרים לי את הקהל, הם לא רוקדים בכלל, תרימו את היד. מהפכה של שמחה כי כולנו משפחה ונרקוד בטירוף כי הגיע הזמן לעוף מעכשיו רק שמחה משקיעה ועד צריכה השתגענו מודים אם שותים כן רוקדים All the party people let me see you move All the party people let me see you move מהפכה
Voilà. Quelle joie, quelle simcha. J'espère vous avoir donné la joie ce soir. C'était votre serviteur Avner Azoulay sur Judaïk FM. Et on va se quitter avec Hachem Meler, Gad et Benny Elbaz, un grand chanteur, et son fils Gad Elbaz. Eh oui, vous la connaissez cette chanson, Hachem Melech, Hachem Malach. On va danser, on va chanter. N'oubliez pas, samedi soir 21h30, votre fête orientale animée par mon papa Maurice Azoulay, que j'embrasse très fort. C'était votre serviteur Avner Azoulay sur Judaïk FM. Et je vous laisse en musique. Hachem Melech, Hachem Malach, que Dieu vous bénisse à toutes et à tous. Shabbat Shalom ou Mevorach. Et par la même occasion, permettez-moi de vous bénir en ce jour de mon anniversaire, de tout ce que vous souhaitez, tout ce que vous demandez. Je vous bénis pour que ça soit exaucé dans l'année, pour tout le monde, pour vous toutes et tous. Je vous aime fort et je vous garde dans mon cœur, votre serviteur Avner, qui vous laisse dans le rythme et dans l'ambiance d'Hachem Melech, Hachem Malach. Shabbat Shalom et bonne suite à l'écoute des programmes de Judaïk FM. À samedi soir pour une fête orientale endiablée. D'ici là, restez en musique. Votre séquence israélienne vous est proposée par votre animateur préféré, Avner Azoulay. Judaïk FM 94.8. Vous pouvez réécouter cette émission ou la télécharger sur le site de Judaïk FM, www.judaikfm.com.